Ma'am, tay man panagyaman tayo kadagiti nangted, kadaytoy naipaay nga tulong, kadaytoy dadto mga aramaten nyo dahiti panakaimansayag ti Baruyo Mother. Yamang kami kakabsat kin anak ko dagiti na itigyo nga tulong kaday di anak ko nga natay. Kahanto nga maibos ti panagyamam mi kada kayo. No kay man. Okay. Kaano ti tabon na ma'am? Ken Domingo sir. Ma'am, adda nadamag mi kaslang agpadpadlaw kano ijay nakatayan na? Unsar ta idi hampay nga pulos nga napanangatang dayjay kabsat na. Na kami suot sir. Idi napandanangatang saman napanday tay apok ditoy kinday tay katugangan na idi malemen. Iso nga kaslalim mawag dayjay lang ana. Nanukkel da pay ti kandila dijay. Okay, kaslang adun sapay kano nalawda nga agsangsangit ijay naka Ata sa resep dayjay ay baro na nga rod iso ti nagibibit nga papang. Okay. Oo. So ti kasla kwanang badida pay nasangot at tatayin lipas da ngamin tay pantyong na. Okay po. Manipanen. Okay. So aday ti kayat mo nga ipadanon kadagiti daduma pa nga kabagyan nyo ma'am, kaday ti makabuybuya. Nag-agyamang kami no kas pagarigan makaumay danto adun to nga yamanem mi no inno kayo man nga kakabagyan dayjay anak ko. To talaga nga adun sir ti amin nga nagubuobraan na umay da amin nagagayom na. Okay. Nakadugayam ti barkada na kasjay nga gubobra. So nga no mangagyo dahiti saritaan kakabsat ko. Anak ado nga yamanem ni no umay kay tabon na. Napyanto lang at damang liwliwa ka dayjay asawa na ketunggal agriga dayjay asawa na ngamin. Okay po. Tahan na nga maaawat nga kasjay ti nakapayaan di asawa na. Okay.